Умра ҫурхи пӗрремӗш уяв, Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ. Ҫавна халалласа чи пултаруллисем паян правительство ҫуртӗнче пухӑнчӗҫ. Тӗрлӗ тытӑмра ӗҫлекенсене Михаил Игнатьев саламларӗ, патшалӑх наградисем пачӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑ хӗрарӑмсене ӑшӑ сӑмахсем каларӗ. Эсир ҫемье тӗрекӗ ҫеҫ мар, тӑван ҫӗршыв аталанӑвне пысӑк тӳпе хыватӑр терӗ. Пысӑк чыса тивӗҫнисен йышӗнче тӗрлӗ професси ҫыннисем, тухтӑрсем, педагогсем, экономистсем, культурӑра, ял хуҫалӑхӗнче, хӑйтытӑмлӑх органӗсенче вӑй хуракансем. Вӑл шутра Вӑрмар районӗнчи халӑха социаллӑ пулӑшу паракан комплекслӑ центрта ӗҫлекен Нина Петрова. Нина Ивановна 22 ҫул йывӑрлӑха лекнӗ ватӑ ҫынсемпе сусӑрсене хӑйӗн ӑшшине парнелет. Тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшнӑшӑн ӑна Чӑваш Республикин социаллӑ хӳтлӗхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ята пачӗҫ. Питӗ юрататӑп хамӑн ӗҫе. Ваттисемпе те, ҫамрӑксемпе те йывӑр ӗҫлеме. Но хальхи ӑрусем питӗ йывӑррисем килеҫҫӗ. Ҫамрӑксемпе те нумай ваттисен ҫуртне килеҫҫӗ пурӑнма. Тин, тин пенсие тухакансем. Ну и хам ҫав ваттисен ҫуртне ӗҫленӗшӗн питӗ хӗпӗртетӗп эпӗ. Питӗ чунтан ӗҫлетӗп. Малалла та ӗҫлес кӑмӑл пур. Тӗрлӗ хисеплӗ ятпа тав сӑмахне пӗтӗмпе республикӑри хӗрпилӗх хӗрарӑм тивӗҫрӗ. Вӗсем хӑйсен ӗҫне пысӑка хурса хакланӑшӑн тав турӗҫ. Эсир ӗҫчен ҫеҫ мар, чи илемлисем тата сӑпайлисем, пӗтӗмлетрӗ Михаил Игнатьев.